Inilah 3 burung paling berbahaya di dunia. Nomor 3 ada di Indonesia. Pertama, pitohui. Walaupun terlihat lucu dan normal, burung ini termasuk hewan yang memiliki racun yang paling mematikan di dunia, cuy. Kedua, burung unta. Walaupun burung ini tidak memiliki racun, tapi burung ini dapat melancarkan tendangan yang sangat berbahaya, bahkan dapat membunuh singa, cuy. Yang nonton pakai HP, like dulu dong. Oke, makasih. Ketiga, kasuari. Burung yang berasal dari Indonesia ini bahkan mendapatkan julukan burung paling berbahaya di dunia karena memiliki cakar yang kuat dan tajam, cuy. Oh ya, apa burung yang pernah kalian lihat?